anai kơ mơi mđung tơlơi anai. Anŭn anai Việt Nam ta ƀuh kơ tơlơi mơ̆ng hlâo dih, kơ tơlơi ñu lợi dụng kơ nhân quyền với tôn giáo. Laih lŏm ta ñu quyền, ñu là quyền của Đảng, kơ ñu pô đôč, tôn giáo, tôn giáo Đảng ñu mơ̆n. Yua anŭn mơi pơdah ră ruai tơlơi anai, anai ñu lu ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ tŭ mă bruă kơ anŏ Yuan ñu hil yơh kơ mơi. Samơ̆ pih păng bruă ră anai čang čai kơ ñu, ñu hil kơ mơi ta mơ̆ ƀing wa ayŏng adơi pla. Samơ̆ čơrơi adơi ñu ƀuah pih păng bruă kơ ñu hil kơ mơi anŭn. Yua dah hơdră kơnuk kơna Yuan ta lĕ ih ƀuh laih. Ta ngă khan, ngă khua tơ ñu, laih dơ̆ng tơ ñu mdjê mơ̆n. Ih lăng ñu dŏ lŏn ta mdjê ta pô mơ̆n. Hơnai ñu mă ană ƀôn sang ta pô, pơkơdơ̆ng tơ̆ng ta pô mơ̆n. Yua hơget lĕ ƀing ñu ƀu pơkơdơ̆ng lĕ, yua dah ƀing ñu lĕ ƀu thâo ôh tơlơi Jrai. Ñu kăn thâo tơlơi Đê, kăn thâo tơlơi Bahnar lĕ. Ñu thâo mơ̆ tơlơi Yuan đôč. Yua anŭn hiư̆m pă, ñu lợi dụng mơ̆ng anai ană Jrai pê ta pơđĭ bruă, anai ñu pơđĭ bruă ană ƀôn sang anai. Lĕ wơ̆t ngă tăng ta pô, pơdjai ta pô, ñu kơnơ̆ng pŏh tơngan mơ̆ng taih đôč. Yua anŭn arăng chỉ trích tơ ñu mơ̆ng hlâo dih ñu lĕ anai. Những người Việt Nam vẫn từng công tác với các cơ quan Liên Hợp Quốc để báo cáo tình trạng vi phạm nhân quyền của quốc gia độc đảng này đã và đang hạn chế các hoạt động của mình do lo ngại bị trả thù. Anai ñu tui hăng tơlơi kơnuk kơna hơnai lĕ, ih ƀuh lu mơnuih ană ƀôn sang plơi pla kiăng hăng tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kơ gao, samơ̆ ƀu khĭn ôh, huĭ pơdjai mơ̆ng tơlơi kơm Yuan pia trả thù anŭn. Văn phòng Cao ủy Nhân quyền OHCHR ngày mùng 10 tháng 9 công bố báo cáo mang tựa đề về nhân quyền của Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh lĕ mơ̆ng chỉ trích ñu yua VHR anai lĕ, CPR anai lĕ, arăng ƀuah tơ ñu. Yua kơ ta ƀuah kơ ñu, tơdah ñu ƀu hmâo dŏ ôh ƀơi Hội đồng Thường trực Bảo an Liên Hợp Quốc hlâo dih lĕ, arăng ƀuah kơ ñu. Samơ̆ ñu dŏ laih, ñu dưi tlah kơđi hiăp črâo pơ tơlơi pô anai, črâo pô dih. Yua ñu ƀơi, ăt ñu ngă soh, ñu ƀu tŭ ngă tui ôh, ñu kiăng arăng dŏ ngă soh kơ ñu. Ñu păt ƀuh. Anŭn kơ mơi brơi ih sem biă tơlơi Yuan mĕt wa ah. Brơi ƀuh klă anai. Của Liên Hiệp Quốc để báo cáo tình trạng vi phạm nhân quyền của quốc gia độc đảng này đã và đang hạn chế các hoạt động của mình do lo ngại bị trả thù. Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc ngày 10 tháng 9 công bố báo cáo mang tựa đề Cooperations with the United Nations, Its Representatives and Mechanism in the Field of Human Rights, Report of the Secretary General. Tạm dịch: Hợp tác với Liên Hiệp Quốc, các đại diện và cơ chế trong lĩnh vực nhân quyền, báo cáo của Tổng thư ký. Trong báo cáo được trình bày trước Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc tại kỳ họp thứ 57 từ ngày Yua anŭn tơlơi báo cáo lĕ thứ 57 của Hội đồng Bảo an Liên Quốc từ ngày mùng 9 tháng 9 đến ngày mùng 9 tháng 10, Việt Nam cùng với Indonesia, Philippines là ba quốc gia ở khu vực Đông Nam Á bị nêu danh là có hành vi trả thù các cá nhân và tổ chức công tác với Liên Quốc trong thời gian từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 4 năm 2024. Samơ̆ ta ƀuh pih păng bruă hơdră tơlơi ñu ngă anai hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu thực thi mơ̆. Anŭn arăng kơ mă bruă hăng tơ ñu lĕ hmâo tŭm boh čar ñu anai. Indo, laih dơ̆ng Philippines, laih dơ̆ng hmâo mơ̆ng anŭn lĕ, Đông Nam Á, hmâo dua boh čar anai lĕ, hmâo tơlơi soh arăng ƀuah tơlơi ñu ngă, tơlơi phiăn ană mơnuih, laih dơ̆ng pơdjai mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ arăng tui sem ta ƀuh pih păng kơ tơlơi bruă hơdră anai. Anŭn tơlơi ƀuh lĕ pih păng bruă arăng kiăng ñu thâo plih. Nhất mơ̆ng anai lĕ, nhất hơnai lĕ quốc gia Việt Nam yơh soh tơlơi phiăn mơnuih ƀun gŭm, laih dơ̆ng tơ ñu mă bruă ƀu hmâo công khai minh bạch ôh kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi kơ kăl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai yua hơget arăng dŏ sem lăng hiư̆m ƀơi, yua dah pih păng ayŏng adơi plơi pla, wơ̆t tơ pơ Thái, wơ̆t tơ pơ Mi dih, arăng dŏ pơit hră tŭm ha blan tŭm wơ̆t, arăng pơit hră kơ tơlơi Việt Nam soh tơlơi phiăn, vi phạm nhân quyền tôn giáo anŭn. Laih dơ̆ng quyền tự do thông tin, quyền tự do báo chí, tự do lập hội, ƀu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng sem lăng arăng pih păng bruă anŭn lĕ tơbiă mơ̆ng mơnuih ƀôn sang, phŏng kơ tơlơi soh ñu, laih dơ̆ng arăng sem lăng, kơ tơbiă ñu hmâo sĭt anŭn mơ̆n. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi đài RFA kơ tơlơi ră ruai kơ kơnuk kơna Yuan soh tơlơi phiăn anai. Ngày 9 tháng 9 đến ngày 9 tháng 10, Việt Nam cùng với Indonesia và Philippines là ba quốc gia ở khu vực Đông Nam Á bị nêu danh là có hành vi trả thù các cá nhân và tổ chức cộng tác với Liên Hiệp Quốc trong thời gian từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 4 năm nay. Theo thông tin mà Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhận được, trong thời gian báo cáo, các tổ chức xã hội dân sự đã kiềm chế không tham gia công khai với các cơ quan và cơ chế nhân quyền của Liên Hiệp Quốc và yêu cầu ẩn danh và bảo mật trong các đóng góp và cam kết của họ với tổ chức do sợ bị trả thù. Báo cáo nói về Việt Nam. Hệ quả là số lượng các báo cáo về nhân quyền ở Việt Nam bị giảm sút trong đợt kiểm điểm định kỳ phổ quát UPR của Việt Nam trước Hội đồng Nhân quyền hồi tháng 5 năm nay. Ông Quyết Hồ, một nhà hoạt động nhân quyền ở Đà Nẵng, đồng ý với đánh giá của Liên Hợp Quốc. Ông nói với Đài Á Châu Tự Do trong ngày 13 tháng 9, trong tư cách một người có đóng góp vào báo cáo nhân quyền gửi Liên Hiệp Quốc, chính quyền Việt Nam trả thù các tổ chức và cá nhân báo cáo vi phạm nhân quyền. Yua ih ƀuh laih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă, hlơi pơdah đĭ tơlơi soh tơ ñu, laih dơ̆ng ñu ngă mơ̆ng tơlơi hơgăm, pơdjai tăp năng ñu mă krư̆ gơ̆. Laih dơ̆ng wơ̆t ñu ƀu mă ană mă sang anŏ mă ană biă kơ ñu ngă. Yua anŭn anai arăng kơtơñăm lăng ñu yơh. Kơ akŏ ñu čih anai lĕ ñu yơh. Qua là số lượng các báo cáo về hồ sơ nhân quyền ở Việt Nam bị giám sát trong khu vực ở Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă arăng giám sát 24/24, ƀơi lĕ anih lŏn čar tơpơngư, laih dơ̆ng hăng tơlơi hrăm ar, laih dơ̆ng rup, tơlơi ñu ngă sat anai dih lĕ. Ñu ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, kơ tơlơi ñu prai kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Laih dơ̆ng ñu yơh, chính quyền Việt Nam trả thù các tổ chức và cá nhân báo cáo vi phạm nhân quyền yơh lên các cơ quan quốc tế. Anŭn anai hil biă mă tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ñu hil. Tui Y Quynh Bun Trap, ñu mă laih ƀing công an Thái mă. Tŭm hră bruă anet bruă prŏng ƀuh abih čar rơngiao, yua anŭn ñu hil, yua anŭn hă kinh tế tơ ñu hiư̆m pă ñu hil yơh. Čuh prăk kiăng mă mơnuih Thái anai, samơ̆ ră anai lĕ ƀu dưi mă glaĭ, yua hơget, yua kơ tơlơi phiăn Thái. Ƀu tơdah tơlơi phiăn Thái ñu brơi glaĭ mơ̆n, Thái lĕ jing ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn hơnai ñu giam giữ, hơnai tui Y Quynh Bun Trap, ñu giam giữ lĕ kiăng truh hrơi, lĕ arăng pơđuaĭ, kiăng arăng sĕt lăng hmâo mơ̆n, tui kơ kơnai Yuan lĕ tơ ñu anŭn. Yua anŭn bruă. Anŭn akŏ ñu čih anai dơ̆ng, một nhà hoạt động nhân quyền khác muốn ẩn danh vì lý do an ninh, nói việc chính phủ Việt Nam trả thù. Pap ñu dua. Nơi trả thù những tổ chức cá nhân dám lên tiếng nói về vi phạm nhân quyền cho Việt Nam, thấy một môi trường thật đáng tiếc cho Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă hăng tơlơi lu mơta arăng pơdah đĭ kơ kơnuk kơna Yuan. Hăng tơlơi ñu ngă sat, laih dơ̆ng prai kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng lu tơlơi mơ̆n, kơ tơlơi ñu ngă dăng tơpŭ, ñu brơi dăng Đêga tơpŭ, ngă dăng tơpŭ mơ̆n. Laih Yuan dăng ñu pô, ngă dăng ñu pô. Yua hơget lĕ ñu ngă tơlơi anŭn kah ñu brơi ƀu brơi mơ̆ pô hlơi ôh tui phŏng tơlơi soh tơ ñu. Laih dơ̆ng kơnơ̆ng ñu. Đảng trên hết, ta là ta. Đảng là đảng ñu lĕ ƀu yơh. Đã tất nhiên đảng là hết kơ tơlơi chấm công cho người dân. Ƀu brơi ƀu hmâo tự do thông tin, tự do báo chí ôh jing. Yua anŭn tơlơi tôm klôm abih bang triă, kơ tơlơi ñu ngă anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla tơña anai. Yua hơget arăng pơblah kơ ñu, anŭn tơlơi blah, arăng pơblah. Yua hơget arăng blah, ñu ƀu đang ôh pơčah pơphao. Yua dah lŏn trăm gơnam ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hơdai kơ trăm gơnam Mi, Liên Xô, Nga. Trăm gơnam kơ ñu tơlơi blah ngă anŭn. Anŭn hơnai lĕ ñu mă glaĭ, tăn trang glaĭ, ƀing dêh Stăng anai, ƀing dêh Por anai, ƀing phao kơtuang anai, dih ñu tăn trang lĕ abih yơh. Mă tăn trang prŏng anai ñu pă, brơi ƀing kling khan kơ ñu pô. Laih dơ̆ng djă phao anai mơ̆n, nao prai, djơ̆ hlơi hrơi ur krao, yua ană ƀôn sang Đêga lĕ. Ñu nao, anŭn lĕ brơi pơngă dăng tơpŭ. Tui phao anai lĕ hiư̆m pă, ih ƀuh ñu ngă. Păk hruh đôč, tăp năng boh ƀu đôč dah. Yua hơget lĕ, yua ñu tuñ phao sô sa đôč jing ƀôn sang. Anŭn mông anai, mơi bơni ayŏng adơi plơi pla, khăp iêng hăng tơlơi pơdah. Grăp mơnit mông mơi mơđung rơkâo tơ ih kah pha lu mơnuih thâo tơlơi Jrai hing, tơlơi mơhing Jrai New Free. Laih dơ̆ng sem lăng kơ tơlơi čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang. Yua dah hơdip ƀơi lŏn anai khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Tơdah hlơi pô ñu hơdip ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh, tơlơi anŭn ƀu hmâo phara ôh, tơlơi luč tui ñu pô. Anŭn Jrai New Free mơčih bơni abih bang ƀing ƀôn sang. Mơ̆n.